Seminarau ar-lein Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Eurig Salisbury, Chwilio am air a chael mwy. Cribo llawysgrifau'r Cyfnod Modern Cynnar. Yr unfed ar 20 o Tachwedd 2023. Braf iawn cael eich cwmni chi. Fel ydych chi'n gweld, y teitl gen i heddiw ydy Chwilio am air a chael mwy. Nid fi bia'r llinell yna, dim yn cofio yn union pwy sy'n bia'r llinell chwaith. Ond o'n i'n meddwl bod i'n mynd i ffitio ar hyn sydd gen i hynno. Chwilio am air a chael mwy, cribo llawysgrifau y Cyfnod Modern Cynnar. Felly, yn gynharach eleni, mi ges i y luxury, dim yn hollol siŵr pa air i ddefnyddio'n Gymraeg am luxury, ond dyna ni. Yn gynharach eleni, mi ges i luxury o gael seibiant o'r gwaith dysgu yn yr adran i ymchwilio. Dyn ni'n cael nawr ac yn y man. Dyn ni'n cael y fraint honno. Felly 6 mis o ganolbwyntio ar y barddoniaeth Hugh Morris. Bardd mwy ar ail ganrif ar 15 a hynny'n benna yn y Llyfrgell Genedlaethol. A rwan, fel sy'n digwydd yn aml wrth wneud gwaith ymchwil, mi nes i fethu cwblhau rhai o'r amcanion yn ystod y cyfnod hwnnw wrth gwrs, ond mi nes i gynnydd i gyfeiriadau eraill digon annisgwyl. Mae'r hyn yn hoffwn i roi sylw iddo fo heddiw, ydy un peth a ddath yn amlwg i mi yn sgil yr ymchwil, sef maint y dasg sydd o fy mlaen i. Ro'n i eisoes yn gwybod fod dros 400 o gerddi wrth enw Hugh Morris, ond dyn ni ddim yn llawn sylweddoli cymaint o waith cywain testunau sydd ar ôl i'w wneud, cyn medru dechrau'r gwaith golygu. O'n i wedi gobeithio gwneud cais, i ddweud y gwir, cais am arian i olygu rhywfaint o waith Hugh Morris yn ystod y cyfnod ymchwil, ond oherwydd y ffaith mod i wedi sylweddoli, llawn sylweddoli, gymaint o waith paratoadol sydd i'w wneud, nes i fethu gwneud hynny. Ond mae o'n dal i fod yn nod. Nawr te, mi fydd y rheini ohonoch chi sy'n gyfarwydd o'r maes yn gwybod yn barod wrth gwrs ble i droi mwyn cael gwybodaeth sylfaenol am destunau llawysgrifol barddoniaeth Gymraeg. Sef wrth gwrs y mynegau i farddoniaeth Gymraeg y llawysgrifau. Felly, cyn i mi ddod at Hugh Morris ac at ambell fardd arall yn y pen draw, mi fyddai'n fuddiol rhoi crynodeb, dwi'n meddwl, o hanes llunio'r mynegau i'r farddoniaeth sydd yn y llawysgrifau. Mae rhaid ni ddechrau, wrth gwrs, gyda chyfrolau report Gwenogfryn Evans. 2 gyfrol mewn 7 rhan, a gyhoeddwyd rhwng, fel ydych chi'n gweld fan hyn, rhwng 1898 ac 1910. Nawr, nid mynegau oedd y report, wrth reswm. Ond mi oedd o yn eithriadol o ddefnyddio yn ei ddydd fel catalog o gynnwys tua 900 o lawysgrifau. Rhaid cofio bod y report wedi greu cyn sefydlu'r Llyfrgell Genedlaethol, wrth gwrs, ei fod o ar y pryd yn dipyn o gampwaith. Ond mi oedd yna ben draw i'w ddefnyddioldeb o hefyd. Hynny ydi, dim ond hanner cyfanswm nifer yr holl lawysgrifau sydd yn y report, a doedd dim mynegeuon o werth chwaith. Mwyn dod o hyd i gerdd, mi fyddai'n rhaid i chi bori drwy'r cyfan. Haws pori drwy 7 cyfrol, mae'n siŵr na 900 o lawysgrifau, ond yn dal i fod yn dipyn o waith, yr un fath. Felly, mwyn datrys y broblem honno, mi gyhoeddwyd mynegau i farddoniaeth y llawysgrifau yn 1928. Elizabeth Jones a Henry Lewis, sef mynegau i farddoniaeth y 4eg ganrif ar 10 a'r 15eg ganrif yn benna. Mi oedd hwn yn gam pwysig ymlaen, ond mi oedd y gwaith yn seiliedig ar y report i bob diben, ac felly doedd o ddim yn cynnwys tua 1000 o lawysgrifau eraill hysbys. Mi neidiwn ni mlaen rwan, union hanner canrif, mi ddown ni at y mynegau i farddoniaeth gaeth y llawysgrifau. 12 cyfrol o deipysgrif, a gafodd ei dosbarthu i lyfrgelloedd yn 1978. Nawr te, cafodd y rhan fwyaf o'r llawysgrifau eraill yna i cynnwys yn y mynegau hwn. Mae o yn cynnwys tua 1500 o lawysgrifau i gyd. A mi gafodd y gwaith i wneud yn ystod y 60au a'r 70au, gyda chymorth y Bwrdd Gwybodau Celtaidd a Phrifysgol Cymru. Nawr, mi oedd hwn yn gam mawr arall ymlaen, ond roedd rhai problemau o hyd. Fel y nododd Daniel Hughes a Delyth Evans mewn erthygl bwysig
a gyhoeddwyd yng Nghylchgrawn y Llyfrgell Genedlaethol yn 1992. Dyma ni ddarn persnasol. The 1978 Mynegau suffered, however, from two inherent limitations. Like the 1928 Mynegau, it excluded anonymous poetry. It is an index only to the work attributed to named poets. The data for anonymous poetry was accessible to researchers in the National Library, but only on slips. The second limitation was an uncertainty about the coverage. There was no accompanying record of manuscripts indexed. The number overlooked seems, in fact, to be small. More confusingly, there was uncertainty about the scope. The title of the 1978 Mynegau declares it an index to barddoniaeth gaeth, i.e. poetry in strict meter, poetry which predominated until the 17th century. Such had been the original aim. At some point, however, a decision was made no longer to discriminate. All poetry was to be included. How extensive was the retrospective coverage of manuscripts containing poetry in free meter is something which remains to be ascertained. Nawr te, roedd yna 3 anhawster. Yn gyntaf, doedd testunau dienw ddim wedi cynnwys. Yn ail, doedd hi ddim yn eglur pa lawysgrifau oedd ar ôl i'w mynegeuo. Ac wedyn yn drydydd, doedd hi ddim yn eglur faint o farddoniaeth rydd oedd wedi hepgor wrth archwilio llawysgrifau oedd eisoes yn rhan o'r mynegau. A dwi'n cymryd fod barddoniaeth rydd fan hyn, poetry in free meters felly, fan hyn yn cyfeirio at farddoniaeth gaeth ar fesurau newydd, hynny di y canu caeth newydd, yn ogystal â barddoniaeth ddi-gynghanedd. Felly yn 1986, cafodd prosiect newydd i roi ar waith gan y Ganolfan Uwchhyfrydiau a'r Llyfrgell Genedlaethol yn cydweithio mwyn diweddaru ac ehangu y mynegau ac i'w drosglwyddo fo i ffurf electronig. Mi enillodd y prosiect hwnnw lawer o dir o ran y 3 phwynt hyn, y 3 bwlch yn y data, os liciwch chi. Ond mae'n bwysig nodi na chafodd y gwaith i gwblhau. Dyna'r prif bwynt sydd gen i mewn gwirionedd. Felly dros y 5 mlynedd nesaf, o 1986 ymlaen, mi gafodd, mae'n ddrwg gen i, dyma ni fan hyn, 1995 i ddechrau. Felly 1995 dod ar prosiect mi ddath y prosiect yna i ben. Felly dyma ni. Mi ddath y prosiect yna felly i ddiweddaru ac ehangu ac yn y blaen a troi yn ffurf electronig i ben yn 1995. Dros y 5 mlynedd nesaf wedyn, mi gafodd y data i addasu a'i gywiro rhywfaint, ac yna yn y flwyddyn 2000, cafodd y mynegau i roi ar y wefyd eang. Ac mi gafodd y wefan enw, sef Maldwyn. Werth nodi hefyd fod ymgais wedi bod yn y flwyddyn honno i sefydlu prosiect i helaethu y gronfa data ar-lein, ond methiant fi hynny. Dyna oedd yr ymgais ola, hyd yn hyn, i ddiweddaru'r mynegau, nôl yn y flwyddyn 2000. Erbyn 2021, roedd yn rhaid tynnu'r wefan i lawr oherwydd problemau gyda ei diogeledd hi. Ac ers hynny, mae'r data wedi bod ar gael ar ffurf teunlen Excel. A gallwch chi lawrlwytho'r deunlen oddi ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol, a dyma hi y deunlen, neu dechrau'r deunlen fan hyn. Y peth cyntaf ddwedai ydy bod cael y deunlen yn well na pheidio a chael y deunlen. Mae hynna'n rhywbeth. Diolch amdani. Ond, fel y gwelwch chi, mae yna rai problemau digon amlwg. Un ohonyn nhw, fel y gwelwch chi, ydy'r ffaith fod y deunlen yn Saesneg. Fel y gwelwch chi ar y top yn fan yna, falle bod chi dych chi fan hyn falle ddim yn gallu gweld i gyd, ond mae search sydd ar y brig, filter by colour to see all results. A wedyn, os edrychwch chi ar yr enwau yma fan hyn, last line, meter, type, bad, manuscript, ref, ac yn y blaen. Os edrychwch chi lawr y type wedyn, love, eulogy, farewell, satire, ac yn y blaen. Mae'n gyd yn Saesneg. Dwi wedi chwilio, dwi ddim yn gallu gweld fersiwn Cymraeg ar y we yn anffodus. Nawr, os ydych chi'n gwybod eich stwff gydag Excel, mae'r deunlen yma'n medru bod yn ddefnyddiol iawn, wrth gwrs. Ond y gwir amdani ydy bod hyn yn gam amlwg yn ôl.
Mi oedd y wefan, gynt, yn galluogi i chi chwilio am wybodaeth mewn ffyrdd llawer mwy dynamig. Ac mi oedd hi'n llawer haws gweld cysylltiadau rhwng gwahanol gerddi ac yn y blaen. Ac chi'n gallu chwilio am lot o wahanol bethau. Ydych chi'n gallu chwilio fan hyn hefyd, ond dio ddim hanner cystal mewn gwirionedd. Felly, be di'r ffordd ymlaen? Wel, dwi'n meddwl bod hi'n amlwg fod angen rywsut ail-godi'r wefan. Ac wrth wneud hynny, dwi'n meddwl bod angen achub ar y cyfle i ddiweddaru'r mynegau. Un ffordd amlwg i wneud hynny ydy drwy fanteisio ar y cyfoeth o adnoddau sydd bellach ar-lein. Dyma rai ohonyn nhw. Dyma rai o'r adnoddau a ddaeth i fy meddwl i yn syth. Yn siŵr, y medrwch chi feddwl am rai eraill. Mae ddau olygiad sylweddol o gerddi'r Oesoedd Canol ar-lein. Wrth gwrs, sef gwefan Dafydd ap Gwilym, 2006, gwefan Guto'r Glyn, 2013. Ar ben hynny, mae llawer iawn o ddelweddau digidol o lawysgrifau wedi rhoi ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol, ac ambell i wefan arall. Ac mae copïau PDF hefyd o holl gyfrolau cyfres beirdd i'r uchelwyr wedi rhoi bellach ar-lein. Eleni. Felly gwefan newydd ar gyfer y mynegau wneud defnydd o'r holl adnoddau hyn, a llawer o rai eraill, mwyn creu gwefan gwbl integredig, sy'n dathlu'r hyn sy'n eisoes wedi i olygu yn safonol, a hefyd yn dangos yn eglur yr hyn sy'n ar ôl i'w wneud. Dyna'r cyfle o leia. Nawr, cyn symud ymlaen, mae'n rhaid i mi sôn am un adnodd arall cwbl hanfodol, sef campaeth Daniel Hughes, A Repertory of Welsh Manuscripts and Scribes. Nawr, dydy'r gwaith hwn ddim ar-lein ar hyn o bryd, ond mi fydda fod, dwi'n meddwl, yn ddefnyddiol iawn medru cysylltu'r wybodaeth sy'n ynddo fo gyda'r mynegau ar ei newydd wedd. Mi hoffwn i nodi hefyd na fyddai'r llawer iawn o'r gwaith dwi wedi wneud ar Hugh Morris yn bosib heb y repertory, ac mae'r hyn y byddai'n sôn amdano fo heddiw o hyn ymlaen yn ddyledus iawn i waith Daniel, ac yn wir i waith Gruffydd Antur. Yr hyn yr hoffwn i dynnu eich sylw chi ato fo rwan ydy'r math o beth a fydde taser mynegau ddim yn cael ei ddiweddaru yn debygol o osgoi sylw ymchwilwyr. Mae defnyddioldeb pob mynegau wedi'r cyfan yn ddibynnol ar yr hyn sydd wedi gynnwys ynddo fo. A dwi am ddechrau drwy sôn am rai pethau nad ydyn nhw am ba bynnag reswm i'w gweld yn y mynegau ar hyn o bryd. Mi ddoes i o hyd i'r cerddi hyn yn ystod y cyfnod o seibiant ymchwil. Ar ôl iddi ddod yn amlwg, y byddai'n rhaid i mi fynd yn ôl at y llawysgrifau, fesul dalen, mwyn creu cofnod cyflawn o holl gerddi Hugh Morris. Fel y sonia sy'n gynharach, mae bylchau o hyd yn y mynegau. A hynny yn fwyaf amlwg ar gyfer cerddi o 1650 ymlaen. Does dim dewis ar hyn o bryd, ond dychwelyd at y ffynonellau craidd. Felly dyna sydd wedi gwawrio arnau. Mi nes i gywain yr holl wybodaeth oedd ni'n gallu allan o'r mynegau am gerddi Hugh Morris. A gweld bod yna gryn dipyn o gerddi yna, wrth gwrs. A dwi'n cofio gwneud hyn rai blynyddoedd yn ôl a mynd at Daniel Hughes wedyn i siarad efo fo am y peth. A dyma Daniel yn awgrymu, mae yna fwy o bethau yn y llawysgrifau yna sydd yn y mynegau. A fi'n dweud, a fi'n gwneud gymaint o waith ar y pryd, a fi'n teimlo, oce, iawn, adel hynna at eto. Ond mi nes i orfod gadael o am chydig, ond lenni, mi yn rhaid i mi wynebu'r ffaith honno fod yna gryn dipyn o waith ar ôl i'w wneud. Ga i ychwanegu hefyd ar y pwynt hwn, nad Gruffydd Antur mae honnodd. Os dyn ni ddim yn amlwg yn barod. Hynny di, does gen i ddim rhyw ddarganfyddiadau mawr yn yr hyn byddai'n gyflwyno hyn ymlaen. Dwi ddim wedi dod o hyd i gerdd sy'n dangos man claddu Dafydd ap Gwilym er enghraifft. Dwi ddim wedi dod o hyd i gyfeiriadau at y greal sanctaidd chwaith, reit? Ond dwi yn gobeithio, bydd yna rhywfaint o'r hyn sy'n gen i i'w gyflwyno yn ddifyr ac yn ddefnyddiol. Rwan, y llawysgrif gyntaf hoffwn i sôn amdani ydy Bro Gyntyn 2.55. Rwan, mae rhan fwyaf o gynnwys barddol casgliad Bro Gyntyn wedi gynnwys yn y mynegau. Ond, mae yna rhyw 2 neu 4 llawysgrif sy'n cynnwys barddoniaeth Gymraeg sydd ddim yn y mynegau.
Mi ddyle fod yn waith cymharol hawdd cynnwys y cerddi hynny yn y mynegau rwan. A hynny am ddau reswm. Mi gafodd y cerddi i disgrifio gan E.D. Jones mewn cyfres o erthyglau yng nghylchgrawn y Llyfrgell Genedlaethol ddechrau'r 50au, ac mae rhestrau cynnwys ar gyfer y rhan fwyaf o'r llawysgrifau a gafodd ei creu gan y Llyfrgell Genedlaethol yn y 90au i'w gweld rwan ar-lein. Os ydwchwch chi ar wefan archifau y Llyfrgell Genedlaethol, mynd lawr i'r darn sy'n dweud Finding Aid neu Finding Aids, mae'r ddolen yn y fan yna i'r rhestrau cynnwys manwl a defnyddiol yma. Rwan, y llawysgrif bwysica o'r rhai yma sydd ddim wedi cynnwys, o bell ffordd, yw Brogyntin 2.55, sydd ddim yn llawysgrif mewn gwirionedd, ond yn gasgliad o ddelenau rhydd a rhannau o lawysgrifau. Mae'r casgliad yn cynnwys llawer iawn o destunau unigryw, ac mae llawer ohonyn nhw yn rhai autograff. Mae'r casgliad yma yn werthfawr iawn. Mae nifer o gerddi yn llaw Huw Morris ei hun, a does dim copiau eraill yn bod. Mae cerddi eraill gan Huw gan gopiwyr eraill, ac un ohonyn nhw ydy'r Garol Haf hon. Dyma'r unig gopi hysbys o'r Garol Haf hon. Wyddwn ni ddim ar hyn o bryd pwy ydy'r copydd. Ar ben hynny, does dim enw bardd wrth y gerdd chwaith. Ond mi wnes i ddadlau mewn erthygl yn Llen Cymru, y llynedd, bod y Garol Haf hon yn un o lawer y gallwn ni i phriodoli i Huw Morris. Gan i bod hi'n dilyn patrwm ac yn cynnwys ymadroddion sy'n i'w gweld hefyd mewn carolau ha sy'n wrth i enw o. Dwi'n teimlo'n hyderus am hynny. Hefyd yn yr erthygl honno, mi wnes i gynnig golygiad o'r Garol Haf hon. A thynnu sylw at ddau beth. Hon ydy'r unig un o Garolau Haf yr ail ganrif ar 15 sy'n enwi'r noddwr, sef Robert Owen, Sir Robert Owen, o Fro Gyntyn, un o brif noddwyr Huw. Ac at hynny, does dim byrdwn wrth y gerdd, sef y gitgan. A fydd yn cael ei chanu bob 2 bennill. Hyd y gwelwn ni, dydy'r byrdwn ddim yma. Y byrdwn sydd oedd fel arfer yn cael ei gofnodi olaf. Felly fysach chi'n disgwyl iddo fod y pennill olaf fan hyn. Ond, a dilyn y patrwm a Huw yn ei ddilyn fel arfer yn ei Garolau Haf, mae'n amlwg i mi, mae'r pennill olaf ydy'r fan hyn ar y sgrin, ydy'r pennill olaf cyn y byrdwn olaf. Oherwydd yn y pennill hwnnw, mae o'n bendithio gŵr a gwraig y tŷ, a dyna oedd o'n gwneud yn y pennill cyn y byrdwn olaf. Nawr te, fel y gwelwch chi, mae'r testun yn fylchog am fod y dalen wedi rhwygo. Ac mae'n debygol fod y byrdwn wedi golli. Naill ai ar waelod y ddalen neu ar dudalen goll arall. Wel, wrth graffu ar y llawysgrif yn gynharach eleni, mi sylwes i fod tameidiau bach rhydd o bapur sydd wedi rhoi mewn pocedi plastig yng nghefn y rhwymiad yn cynnwys testun yn yr un llaw. Dyma nhw. Yna rhyw 9 o ddrylliau rhydd wedi cadw yng nghefn y casgliad. Ac o roi 3 ohonyn nhw at ei gilydd fel hyn, mi fedrwch chi weld y byrdwn bron yn gyfan. A dyma fo. Dwi'n mynd i drio canu o. Gan i weld. Rhag rhyfel caeth gelyniaeth gwlad, males milwr brwydrwr brad, drwy gysurus hyrymus rad, dod nerth yw dad i ni, a chadw William wych dy was, a wisgodd goron Brydain fras, i ymddiffyn ffydd iawn grefydd gras, Mae'r diwedd wedi mynd ar goll yn anffodus, ar ddifancoll llwyr. Fydd yr heini o'ch chi sy'n cryngeneddu yn gallu gweld mewn gwirionedd beth sy'n angen ar y diwedd yna, yn y bwlch, yn y geiriau ola yna. Dyn ni angen gair i odli gyda gras, a mae rhaid i'r gair hwnnw gyflythrennu nôl bob tebyg efo'r gair ola sy'n odli efo ni. Dwi wedi trio llenwi'r bwlch. Mae'n eitha anodd. Dwi ddim yn gallu... Ydych chi'n gallu meddwl am rhywbeth, rhowch gwybod. I lenwi'r bwlch yna. Tas ni'n gallu gwneud hynny, fysa'r garol y gerdd yma'n gyflawn i gyd.
erbyn hynny. Nawr, dyma be fysach chi'n disgwyl yn y byrdwn. Mae Huw fan hyn yn gofyn am fendith Duw ar y brenin, sef William y Trydydd. Ac yn gofyn i'r brenin hefyd am ddiffyn y ffydd. Dyna sy'n digwydd yn y byrdwn. Felly mae'r garol haf yma'n agos gyflawn bellach. Ac mi fedrwn ni dyddio hi yn ystod y 90au, pan oedd William y Trydydd ar yr orsedd a Robert Owen yn cynrychioli Sir Gaernarfon yn y Senedd. Doedden ni ddim yn gallu gwneud hynny tan rwan. A mae Huw yn cyfeirio at y sir, doedd ddim yn enwi'r sir, ond mae'n cyfeirio at y sir yn y gerdd. Byddwn ni'n gwybod felly mae Sir Gaernarfon ydy honno. Ac un peth arall, mae ychwanegu'r byrdwn yn dod â nifer y llinellau sydd yn y gerdd hon i 20. Ond, naillai 32 neu 36 o linellau sydd yng ngharolau Huw fel arfer. Carolau haf Huw fel arfer. Ydy'r garol haf hon yn eithriad felly? Wel ydy, i raddau. Mae'n bur awgrymog hefyd, dwi'n meddwl, fod y trydydd pennill, lle caiff Robert Owen i foli, yn unigryw yn holl ganu'r cyfnod. Does na'r un garol haf arall yn cael ei chysylltu â noddwr. Tybed felly, a wnaeth Huw, dan bared un o'i noddwyr seloca, un bore mwyn o fai, ychwanegu'r pennill hwnnw at garol haf yr oedd o eisoes wedi ei chyfansoddi yn ei ddull arferol. O bosib. A dyna pam fod mwy o linellau yn y garol hon nag unrhyw garol haf arall gan Huw. Nawr, mae yna ddwy garol haf arall gan Huw yn Brogyntin 2.55. Mae llawer iawn o bethau difyr eraill, ond dwi ddim yn mynd i allu rhoi sylw iddyn nhw i gyd ar hyn o bryd. Na i sôn yn fyr am y ffaith bod yna, fel Sonia sy'n gynharach, mae yna lot fawr o gerddi, gopiau unigryw o gerddi yn y casgliad. Lot ohonyn nhw'n rhoi autograff. Yn ogystal â hynny, mae yna gopiau o bethau o'r oesoedd canol yma. Nad oedd yn hysbys. Gopiau o gerddi gan Guto'r Glyn, Hywel Culan, Dafydd Llwyd o Fathafarn, Robin Ddu ac yn y blaen. Dydyn nhw ddim yn Maldwyn, a dydyn nhw ddim yn y golygiadau chwaith o gerddi o farddoniaeth y beirdd hynny. Yn cynnwys y golygiadau o gerddi Guto'r Glyn. Mae yna gopi yn y casgliad yma o gerdd fawl gan Guto'r Glyn i Feibion Llywelyn a Pwlcyn o Fôn. Fi olygodd y gerdd yna ar gyfer prosiect Guto'r Glyn, a do'n i ddim yn ymwybodol o'r copi hwn. Felly bydd angen mynd yn ôl i gynnwys y copi hwnnw. Sy'n gopi diddorol, dwi'n meddwl, ond na i ddim mynd i mewn i'r beth, rwan. Reit, rwan, dwi am symud ymlaen at lawysgrifau eraill. Rwan te, dyma dair llawysgrif o blith nifer sy'n allai ddim wedi cynnwys o gwbl yn y mynegau, neu sydd wedi mynegeio yn rhannol yn unig. Un o'r rhai sydd wedi cynnwys yn y mynegau, ond ddim yn llawn, ydy Cwrt Mawr 215. Mae hon, hyd y gwela i, yn un o'r llawysgrifau a gafodd ei mynegeio cyn newid y polisi i gynnwys cerddi dienw. Nawr, fel ydych chi'n gweld, yr unig law sydd yn y llawysgrif o'r un dwi'n gofio ydy Hywel Tanad. Fel y gwelwch chi, mae yn llawysgrif gyfoes a Huw, Morris. Naw yn unig o gerddi sydd yn y mynegau, a mae hynny llai na hanner y cyfanswm. Ymhlith y cerddi dienw nas mynegeuwyd, mae yna 2 carol ha, 4 cerdd serch, cerdd i fugeiliad Llandrinio, sy'n eitha difyr, a marnad hefyd ar ffurf ymddiddan rhwng y byw a'r marw. Mae honno'n ddienw, yr unig gopio ohoni hyd y gwni, a dwi'n meddwl bod honno yn eiddo i Huw. Mae'n swmdio fel Huw Morris. Llawysgrif arall, wel, mae yna dwy lawysgrif arall ar y sgrin, a mae'r ddwy yma, fel Brogyntin 2.55, yn rhai sydd ddim yn y mynegau o gwbl. Y gyntaf fan hyn ydy Cwrt Mawr 1491, neu i roi yr enw arall llawer harddach, Llyfr Dolwar Fach. Ac mi oedd hi'n gysylltiedig â theulu Anne Griffiths, a mae rhan fwyaf o'r cerddi yn llaw Harry Parry o Graig y Gath, bardd o'r 19af ganrif, a mae yna 4 ar 10 o gerddi Huw Morris yma.
dim byd newydd sbon, o'r mae'r copïau yn werthfawr. Mae yna gerddi autograff gan Harry Parry ei hun, a mae yna gerddi gan Werfyl Mechain yma, Tom o'r Nant a nifer o feirdd lleol. Dydy'r llawysgrif ddim mewn cyflwr da iawn o gwbl, ond mae hi'n werthfawr, a dydy hi ddim yn y mynegau o gwbl. Mae Wyn James gyda llaw wedi tynnu sylw at werth y llawysgrif yma yng nghyswllt Ann o'r blaen. Rwan te, y drydedd lawysgrif sydd ar y sgrin ydy hon sydd yn Rhuthun yn Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru. A'r enw a'r cyfeirnod yn y fan yna. Nawr, mae'r rhan fwyaf o'r llawysgrif yma yn llaw Thomas Edwards o'r Pant Glas yn Mhlwy Llansilin. Eto mae hon yn gyfoes â Huw. Mi oedd Thomas Edwards yn nabod Huw. A mae yna dros 15 o gerddi Huw Morris yn y casgliad. Yn cynnwys dwy yn ei law ei hun. Ynghyd â cherddi gan Guto'r Glyn sydd ddim yn hysbys. Mae'r cerddi'n hysbys maen nhw'n gynnu, ond dydy'r copïau ddim. Mae yna gerddi hefyd gan Siôn Tudur a Rhys Cain. A nifer o rei eraill. Mae yna nifer o gerddi unigryw gan Huw yn y casgliad hwn. Yn cynnwys un Garol Haf. A mae'r Garol Haf honno wedi golygu gen i yn yr erthygl sonios i amdani yn gynharach yn Llen Cymru. Nawr te, hoffwn ni dynnu sylw hefyd at rai cerddi dwi wedi dod ar ei traws sydd wedi cynnwys yn y mynegau, ond mewn cofnodion cwbl foel, cyn mynd ymlaen at bethau eraill. Mae'r cerddi yma i'w gweld yn y ddwy lawysgrif yma. Jyst enghreifftiau ydy'r hyn gyda llaw. Cwrs mawr 41 i ddechrau. Nawr, mae'r llawysgrif yma yn gasgliad pwysig o gerddi Huw Morris ag eraill. Gafodd ei lunio yn ei ardal o yn ail hanner y 19fed ganrif. A mae'n cynnwys nifer o gerddi hynod ddifyr. Prif gopïydd felly oedd Rhys Llwyd yn Antirwen, eto ym Mhlwy Llansilin. Nifer o gerddi gan Huw Morris, Siôn Arthur, a rhai gan copïydd ei hun. Nawr te, nodwch, mae'r cerddi yma rwan, reit, mae'r rhain yn y mynegau, ond dim ond y llinellau cyntaf a llinellau ola sydd yma ag enw'r bardd os oes na enw wrth y gerdd. Un ohonyn nhw ydy gerdd mae i gysuro Robert Jones a'i wraig Catherine o Berthlwyd ar farwolaeth ei merch Elsbeth yn 5 mlwydd oed. Mae'n gerdd deimladwy iawn, eithriadol o drist. Ond, tasech chi yn dod o hyd i'r gerdd yma rhywsut yn y mynegau, fysa gennych chi ddim syniad am be mae'n sôn. Fel o'n i'n sôn, dim ond yr esgyr yn sychion yna. Llinell gyntaf, llinell ola a enw'r bardd sy yma. Felly, mae'n gwirion, y ddadl dwi'n gwneud fan hyn ydy, mae angen ychwanegu yr wybodaeth yma. Hefyd, mae yna ddwy gerdd a elwir can y gwragedd wrth yfed te. A maen ddrwg gen i, o'n i'n mynd i roi penillion ar y sgrin, ond dydyn nhw ddim yna. Maen nhw gen i fan hyn, felly na i ddarllen. Jyst i roi blas i chi o'r cerddi eithriadol ddifyr yma. Maen nhw'n gerddi eitha byr, maen nhw'n ddifyr iawn iawn. Dyma un ohonyn nhw sydd wrth enw y copïydd, sef Rhys Llwyd. Dydy'r copi arall ddim wrth enw unrhyw fardd. Mae'n dechrau fan, dyma 3 pennill cynta'r gerdd. Y gwragedd mwynion, wywlon wedd, dowch ynghyd mewn hyfryd hedd, i gael bywoliaeth lanwaith lon, rhagorol bryd sy'n ger ein bron. Te a choffi, heb oed un byr, mi wnawn hwn yma gweitha i'r gwir. Fe ddywed rhai fod bai yn bwn ar wragedd teg am yfed hwn, gan ddweud mae bariaeth ydy'r te a llunio straeon gydag e. Fel hyn y bydd rhyw gybydd gwn yn rhoddi'r te, gyryn anau'r twn. Dweded pawb a fyno fe, yn ifydd, dowch, ni yfwn de. Gwerthwn fenyn, gwerthwn gaws, gwerthwn yd, modd drud ar draws i brynu rym a siagre yn siŵr, a the a thost ar gost y gŵr. Ac yn y blaen. Mae'n gerdd ddifyr iawn, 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 a mae'r gerdd arall yn ddifyr iawn hefyd. Mae'n codi nifer o gwestiynau ddifyr iawn, wrth gwrs am y modd oedd merched yn cael eu portreadu, ffordd oedd dynion yn ysgrifennu cerddi, mae'n debyg ar gyfer merched. Mae'r gerdd yma wrth enw Rhys Llwyd. Mae'r gerdd arall yn ddienw a'i merch ganodd honno, tybed.
Eto, does na ddim byd yn y mynegau i ddweud bod hon yn gerdd am de. Ond hefyd yn diddorol iawn, wrth gwrs, o ran diwylliant te, oedd yn dod yn beth eithriadol o boblogaidd a phwysig yn y cyfnod. Nawr te, llawysgrif arall, ddifyr iawn ydy cwrt mawr 216. Nawr mae hon yn gynharach na'r llawysgrif lenorol. Mae'r casgliad o gerddi Huw Morris yn benna sy'n hon, yn llaw Rhysar Ffowc o Rhiwlas, dyn oedd yn nabod Huw. Llaw cymydog agos iawn iddo fo. Ymhlith y cerddi gan feirdd eraill, mae Can y Crefftwr, cerdd yn ffrostgar a llawn hwyl gan ŵr ar enw Sion Wmffre, saer dodrefn a chando siop yn y Bala. Tasa amser gen i mi fysa ni'n dyfynnu o hon hefyd. Mae hon yn gerdd eithriadol o ddiddorol a doniol yn ffrostgar iawn. Mae Sion Wmffre yma'n dweud bod o'n real boy gyda'r merched a bod o'n mynd i briodi yn fuan a cael i ddewis o'r merched. A mae o'n grefftwr hefyd gyda ffren, a mae o hefyd wedi bod ar hyd a lled y byd. I Werddon, mae wedi bod ar y longau a pob math o bethau. Mae'n gerdd ddiddorol iawn. Tasa ddim syniad gennych chi o edrych ar Maldwyn yn anffodus. Hon hefyd ydy'r unig gopi o'r gerdd. A mae'n enghraifft dda iawn, dwi'n meddwl, o'r math o beth sy'n gyffredin iawn yn y cyfnod, ar gyfer cerddi'r cyfnod yma. Mae llai cerddi wedi i copio gryn dipyn, ond mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw wedi goroesi mewn 1, 2, falle 3 chopi yn unig. Felly mae'r llawysgrifau, mae gwerth nhw yn codi wrth gwrs. Mae pob un llawysgrif yn eithriadol o werthfawr yn yr ystyr yna. Sy'n wahanol i gerddi'r oesoedd canol. Mae llawysgrifau'r cyfnod yma, dydyn nhw ddim mor werthfawr mewn gwirionedd. Sydd ddim yn wir bob tro wrth gwrs, ond dydyn nhw ar y cyfan ddim mor werthfawr o ran traddodiad yr oesoedd canol. Felly, y peth pwysig, fel dwi wedi nodi yn achos y cerddi hyn, ydy bod yr wybodaeth sydd wedi chofnodi amdanyn nhw yn y mynegau'n denau iawn. Does dim cyd-destun, i bod i, a mae'n bwynt werth i wneud, mae'r cerddi yma'n hawdd i'w darllen. Dyn nhw ddim fydda bod y cerddi yma'n astrus iawn, a bod chi'n gorfod darllen nhw fwy nag unwaith mwyn gweld am beth maen nhw'n sôn. Na, maen nhw'n gerddi difyr, hawdd i darllen, a mae'r testunau mewn cyflwr da. Felly, fysa ddim yn anodd iawn ychwanegu'r wybodaeth yma at y mynegau. Rwan te, yn ola, mi hoffwn ni droi at lawysgrif yng Nghasgliad Caerdydd, sef Caerdydd 2.255. Mae'r llawysgrif hon wedi chynnwys yn y mynegau, ond ar sail yr hyn sydd yn y report yn benna, hyd y gwela i yn y pen draw leia. A dyma oedd gan y report i ddweud amdani. Dyma'r hen rif, 67. Poetry chiefly by Huw Morris. Written circa 1695. This manuscript is in a sad state. All the margins are frayed, and every leaf more or less imperfect, and cut in two across the middle by an old crease. The text is also more or less imperfect throughout, and the ink often faint. Cyn y blaen. Reit. Pan luniwyd y cofnod hwn felly, ar droad yr 20fed ganrif, mi oedd y llawysgrif mae'n amlwg mewn cyflwr gwael. Ac felly mae hi o hyd. Mi es i lawr i Gaerdydd i weld y llawysgrif fis Mehefin yn llyfrgell ganolog Caerdydd. Nawr, un peth hoffwn i ddweud ydy mi oedd y staff yno yn gyfeillgar iawn ac yn barod iawn i helpu. Ond, yn bwysig nodi, nad oes neb yno sy'n arbenigo ar lawysgrifau, ac mae hynny, dwi'n meddwl, yn wendid mawr. Mi hoffwn ni ategu ar hyn a nodwyd gan Daniel Hughes a Griffith Antur mewn erthygl ddiweddar ar wefan Cymru Fyw, sef bod casgliad Caerdydd wedi esgyluso yn fawr yn anffodus iawn. Pan es i lawr i'r llyfrgell, mi nes i gorfod aros am ychydig bach i gael mynd i mewn i'r stafell lle oedd y llawysgrifau'n cael eu cadw ar y pryd, a'r droli bach, oherwydd mi o'n y bobl yn cael cyfarfod yna ar y pryd. Wrth iddyn nhw ddod allan, dyma ni'n pasio, a dyma nhw'n dweud, oh, we've had a look at the manuscript. OK, iawn.
We've got golwg, and we've been debating which language it is. We think Arabic. We think Arabic. Dyma fi'n gorfod dweud, no, it's Welsh. Un anecdot bach i chi o'n fan yna. Ac ar ben hynny, mae'r llawysgrif, dwi am sôn amdani, mae'r llawysgrif hon, mae hi mewn cyflwr gwael iawn. Mae yna gyfeiriadau at hyn, wrth gwrs, yn y report. Mae'r un peth yn wir heddiw. Mae siawns gen i, wrth gwrs, bod cyflwr y llawysgrif wedi gweithygu dros y ganrif ddiwethaf yma. Fel y gwelwch chi yn y llun yma. Dyma lun o dudalen. Dyma'r cyflwr, oce? Mae'r dudalen yma yn rhydd. A oedd Griffith gyda fi, digwydd bod ar y pryd, a mae Griffith yn dyst i hyn, mae yna ddarnau o'r llawysgrif yn rhydd. Mae yna ddarnau bychin fel hyn, er enghraifft. Just yna yn rhydd yn y llawysgrif. Felly mi fysa testyn yn hawdd iawn gallu cael ei golli, just wrth agor y llyfr. Ar ben hynny, fel ych chi'n cofio gweld falle yn y disgrifiad yna yn y report, mi oedd tudalennau'r llawysgrif ar ryw adeg wedi plygu ar hyd y canol. Nawr, ar gyfer rhai tudalennau felly, mae hwnna'n golygu bod y tudalen wedi rhwygo, wedi torri'n llwyr yn 2 hanner. Nawr, pryd bynnag gafodd y llawysgrif yma i roi nôl at ei gilydd, mewn rhyw ffordd neu gilydd, yn y rhwymiad yma, mae yna rai haneri wedi cael ei wedi rhoi yn y drefn anghywir. Felly mae top y dudalen, dwi ddim yn mynd gyda beth sydd o dan. Felly, mae'n gwirionedd beth sydd angen ydy, mae angen ail rwymo'r llawysgrif, a mae angen i diogelu hi. A dydy'r arbenigedd i wneud hynny ddim ar hyn o bryd yng Nghaerdydd, yn anffodus. Mi fysa ni wrth fy modd yn helpu gyda'r gwaith yna, oherwydd dwi'n gallu, dwi wedi dechrau'r gwaith o adnabod y testunau. Nawr, mi sylwch chi, jyst yn gyflym fan hyn, mi sylwch chi fod y report yn anwybyddu 72 o dudalennau cyntaf y llawysgrif yma. Pages 1 to 72 are mere fragments of leaves which contain poetry in Welsh and English. Oherwydd i bod nhw'n doredig iawn. Ond gweithio hynny, mae modd darllen y mylon y llinellau sydd ar tudalennau mewn mannau, ac mae llawer o'r testyn i'w weld weithiau, fel yn y gerdd sydd ar y sgrin. Dwi wrthi ar hyn o bryd yn trio rhoi trefn ar y tudalennau yma, er mwyn adnabod y testunau, ac mae y rhan fwyaf ohonyn nhw felly yn eiddo i Huw Morris. Mae o'n waith caled, ond dwi'n meddwl bod o'n waith reit werthfawr, mwyn creu darlun mwy cyflawn o'r cerddi gan Huw, a gofnodwyd gan un o'i gymdogion mwyaf nodedig o, sef John Davies o'r Rhiwlas, a chyddwr o Fri, ac awdur y Display of Heraldry, gafodd ei gyhoeddi yn 1716. Mae nifer o lawysgrifau eraill yn llaw John Davies, ache bron i gyd, ond hon ydy'r unig lawysgrif yn ei law o sy'n gasglu'r y gerddi yn unig. Mae'r rheini yn eiddo bron i gyd i Huw. Dyma hi y werthfawr iawn, dwi'n meddwl. Ymhlith y cerddi sydd ar y dalennau sydd heb i mynegeio, mae'r gerdd unigryw hon. Cyfres o dribannau, i ofyn cymorth 2 saer i godi cegi newydd ar dŷ, rhywle yn y Rhiwlas, sef trefgordd y Rhiwlas ym Mhlwy Llansilin, sef y drefgordd lle roedd Huw ei hun yn byw. Nawr, yn anffodus, mae ail hanner y gerdd yn eisiau, ac felly hefyd enw'r bardd, ond dwi'n sicr mai Huw oedd y bardd. Mae yna gyfresu o dribannau eraill gan Huw sydd yn debyg iawn o ran ei harddull, a maen nhw'n gerddi gofyn am gymorth, a na i sôn am un ohonyn nhw yn y munud. Dyma drawsysgrifiad i chi o'r hyn sydd ar y sgrin. Fy ffrind, rhywbeth llawen, hoff reol Humphrey Owen. Gwrandewch ynganiad neu fy nghaniad, ddim yn siŵr, roddiad rwydd, gradigrwydd awydd awen. Nid oes, mi oedd oed ar osteg, oedd hi yma i Linden Landeg, un gyfrwynach ddoethach ddyn am giro corin carreg. Oen mwyn ymys cwmpeini,
hir gariad yn rhagori, drych cylfyddyd, hawddfyd hen a siriol seren seiri. Griffith, hoywedd, hefyd, hoff anerch yr un funud, i ddechrau'r deilad, seliad sail, a'i nôl yn ail un wylid. Griffith Owen ydoedd yn ennill geirda ar gyhoedd, grymus gampiwr, miriwr main, glew aniel glain y glynoedd. Ni bu yn amser Abram, ddau frawd, rhywbeth mor siŵr ei clai uchder clochdy Gwrecsam. Nawr, na i oedi ar y pwynt yma, Hwmffre Owen fan hyn, sef un o'r ddau saer yma, dau frawd, mae o'n cael ei enwi, gan Hyw, mewn cyfres arall o dribannau, gan Hyw, fel sonies i, y tro hwnnw i ofyn cymorth seiri i godi tŷ i bobl glawd dros y mynydd yn Nyffryn Ceiriog, yn y rhan o'r drefgor sy'n Nyffryn Ceiriog. Gofiwch chi falle mewn seminar yn y ganolfan i'w chyfrydiau rai blynyddoedd yn ôl, nes i roi sylw i'r gerdd hon. Mae'n gerdd ddifyr iawn, lle mae Hyw yn galw ar gymorth criw o grefftwyr i godi'r tŷ. Wel, mae Hwmffri Owen yn un o'r dynion hynny. Mae'n amlwg fod gynno fo enw da fel saer ac fel dyn oedd yn gallu trin cerig mewn gwirionedd wrth adeiladu yn fwy na neb. Hefyd, y cyfeiriad yn y llinell ola ar y sgrin, mae'n bosib fod Hyw wedi sôn fan hyn am glochdy Wrecsam yn sgil gwaith atgyweirio ddigwyddodd yn yr eglwys ar ôl dinistyr y rhyfeloedd cartre. Nawr, os fedrwn ni, dwi'n gobeithio mynd yn ôl i edrych ar y testyn yma eto yng Nghaerdydd, mwyn trio cwblhau'r testyn yn y gerdd. Mae bosib fod y ddau frawd yma wedi gweithio ar y clochdy, o bosib. A dyma'r unig benillion sy'n ar ôl. Er bod naturiaeth teirion heb dewi yn holi'r heilion, treithiau chwynion wrth echu y seiri meini mwynion. Caredig yw'r cariadur, sy'n sôn am waith eich synwyr, i wneithio'r cegin wrth i blas, brif enwog bras yn brysur. Rhaid gweithio hon yn hynod i drwsio bwyd a diod, ac yn llibopty, clochdy clai i stiwio rhai pasteiod. Yn ddeis iawn, ynddi? Yn gerdd a chyfryd, hoffus iawn. Dyn ni ddim yn gwybod pwy di'r dyn yma. Hynny di, pwy oedd angen y gegin. Ni ddim yn gwybod, mae'n debygol fod o'n rhywles, yn rhywle. A mae hwn yn eitha diddorol. Oherwydd mae rhyw fath o annex, mae'n rhyw fath o ychwanegiad, rhyw fath o estyniad oedd hwn. Ychwanegu cegin at di. Rhyw fath eitha diddorol. Mae werth nodi hefyd, wrth gwrs, bod ni yn y gerdd yma ym Mhlwyf Llansilin. A bod rhai o'r cerddi enwoca oll i gerddi wedi canu yn y plwyf hwn. Sycharth, wrth gwrs, cywydd enwog Iolo Goch a chywydd enwog Guto'r Glyn i Foeliwrch. Dyn ni yn yr un rhan o Gymru fan hyn. A mae'r gerdd hon a'r gerdd arall o soniais i amdani gan Hyw yn ychwanegiadau diddorol, dwi'n meddwl, at y corff diddorol yna o ganu pensaernïol yn y plwyf hwn. Nawr te, does na ddim mwy o'r gerdd wedi goroesi yn anffodus. Ond hyd yn oed yn ei gyflwr triennus, mae'r testyn yn ychwanegiad gwerthfawr at gorff difyr iawn o ganu gan Hyw hefyd i bobl yn ei filltir sgwar. Gan Hyw, nifer o gerddi fedrwn ni i lleoli yn cefgorth Rhiwlas ym Mhlwyf Llansilin, a maen nhw'n amrywiol iawn. Ac yn gorff difyr o ganu. Rwan te, dyma'r sleid ola gen i. Ni hoffwn ni orffen drwy bwysleisio dau beth. Yn gyntaf, cipolwg yn unig dwi wedi rhoi heddiw ar yr holl gopïau, a'r holl gerddi sydd wedi dod i'r golwg yn sgil craffu ar ryw 100 o lawysgrifau eleni. Mi ddaw na mwy i'r golwg, dwi'n sicr, wrth i'r gwaith barhau. Yn ail, dwi ddim eisiau rhoi'r argraff mod i yn lladd ar y mynegau mewn unrhyw ffordd. Yn hytrach, mi hoffwn ni ddechrau trafodaeth ynghylch y ffordd ymlaen. Nad oes gen i atebion parod ar hyn o bryd. Mae'r hyn sydd yn y mynegau, hyd yn oed yn ei ffurf adfeiliedig bresennol, yn eithriadol o ddefnyddiol
ac yn fan cychwyn hanfodol ar gyfer ymchwilio i farddoniaeth y llawysgrifau. Mae medru dweud nad ydy cerdd yn y mynegai, o leian fan cychwyn. A dwi'n meddwl bod y mynegai eisoes wedi dangos i werth fel sail i waith ymchwil testunol o radd blaenau ar gerddi y 4edd ganrif ar 10 a'r 15fed ganrif. Yr hyn sy'n angen rwan, dwi'n meddwl, ydy mynegai cyflawn ar gyfer cerddi canrifoedd diweddarach, sydd yn ateb gofynion ymchwilwyr yn yr 11fed ganrif ar 20. Diolch.